Longsar aphan tomor charju nanglang la ho. Lapen lo. Ne ta don pen ko. Pui ho. Bang hem do. Keduk ong lo ti ko ong sa. Si. Jara dun lo. Keduk lo ma ko. Ai ko puma keduk puma ho. Kedam punon, ajat punon, kechum ave punon, keduk ason dolo. Lalo. Egong sa keduk pu ili Karbi atum hako pen ta do di keduk pu. Keduk pu ke dolo hai non ta kali lagi. Keduk pu ke hako pen ta dolo, non ta dolo mati. Keduk pu problem ke lake non le nangklang alam kali lagi. Dei. Alam. Lasi hako ko pen ta lamu ta kedolo. Ya hala inut arloso apinso atum alam le chethan dam lonang he. Inut arloso apinso atum alam le than ma. Aluhi. To, bang, bang. Thai chok he. Da, da ino. Bang, bang. Na, ye. Mo dai. Yo, mo do. Yo. Mo jo. Di bang kesang te bang o. Jo, tomo chethan ni. Mo. Tomo arjun rong na ho. Ma tomo chon na. Mo chethan. Tomo arjun rong na ho. Da ma da. Kat di chon ma. Ane alam ke lason tu. Hala ta. No mek sokring ma chosma thon plai pini po diyak nak. Ekdom che bahar, thon ta mi. Bahari as. Kailo neliphan un thulok pu. Kalang ma. Patot thon te. Mane hala, pinanso bahai indala, hala tung atala pulo mari ko. Mane arloso isi ke lang, arloso kumiso he. Mane pinso ta, pinso ta arloso ke nongsi nang prachak thap thap nang kali mehai. Mane arloso arji meseno aning dokhak lo, anke pinso abang ke nongji aphan pura chak thap thap detlo. Neke nangphan nang-enlong pop te ne nangphan thangnat ta nangpaklemkle, nangpachocho, nangpadochoji pu alam si chak detlo he. Ahok mante, ahok lo. Pulo he. Amatsi do ke dokok lo, enta longpop lo. Anke akai angbong chubo chelam boko. Un-edetlo. Ha, aphi abang ke pilo ma, ingdat bom, ingdat bom, ingdat bom, kangdat lo ke ko-an si chepareng detpo. Na do. Aphi ong avarsai ave-ong, aphi ong avarsai ave-ong, lahu last ke apor abang ke avi si chejorlo. Ha osomar ke kam bang throksi bang nerkep nangchan nangjarlo mati. O hem recho bochi chen si do pute kechan jar dolo. Dolo. Anke osomar along ke bang nerkep. Ke alangtum pinanso kechoji ke aning vang, aning vi ta dingsar ta padingsarlo mati. Ke hala kangdat thu-ong lo ajakong ta kebop lo. Ke arloso abang ke pulo nang-un puke. Nang nephan nangpaklemkle puke. Chepachor tangdet aphi ta apinan aphan kangjinso ave hala ta. Lalo he. Abidi jutlo last abang ke avi chejor kanglo. First avi chejor kang abang atangka vanlo, cholo, junlo, ning cheparonglo. Ako adunthu abang ke, second abang ke chejor an thulilo. Tata son thak anam, vansi man ahan, ok an vanlo he. Jun nangjunlo. Dak pen abang ke, da second along ba-an abang ke ok karengno dolo. Athe avi si chejor nang penang mati. Batai hini chong ke amonit nangchungkring, nangchungkringlo, anke ajakong ta avedetlo, apu karting nangdolo. Anke nang-ikdetlo. Ako aphi last kachejor dam abang ke, man anam kadokave la nangchonam ahormu ta nangchonamlo. Laso avi chejor kang anam pu chicho abang ke ik kang un-edetlo hata. Aphi abang ke damjuilo. Damjuilo. Chilotlo. Jo. Arlosomar atum ta ephong chaklo pu amat. Ajat pen pusa nonke ne chorlo, nonke ne pinanlo, nonke chinghon nangpo, adin do nangpo pu abang langledetlo la. Mane adin paveji aphan. Adin paveji aphan ronglo. Lapu le he. Hala. Motorcycle ason vek rup rup lo. Lapu lo jo. Pinso aphan bang chine kot ot. Lason dak thak me hai. Keduk pu alam pen nangle pu keduk hako pen aduk do ma pu he de do. Kechuri pen akelong ta do. Adhek pen ke kechuri kali arnam kethong pu he di lapuson ta do. Sala isi do la. Lata keduk ahem ason lo he. Mane keduk asomar lo. Inura tiripo pu le pu ke he, ne ba mon pu. Halatum ta asomar bang sirkep. Jo, pani poroi ketuk lok lok lo tum ni. Poroi ketuk, poroi ketuk, poroi ketuk, theng ate poroi ketuk, theng ate poroi ketuk. Sang ingmum ta avelo latum ke, asomar atum ke, la pai pen apu aphan edi, kachonghong ilo soni, soni lapu lo he. Arnisi abang ke asopo hala kleng nang pulo po ko pulo ma. Nangtum nangkele jalo ma, de po ma to an khang chire tam. Ini mutum ta ai ni ai na tik tik. Pulo he. Laso osomar aphan aning kepathe kangji abang ke hala apai pen apu kamatha abang ke pilo ma. Ison bak, aning kepathe kangji, pilo ma kapachonghongji aphan he. Na pini ke la arlong, la le langtum chu mo, isi arlong asonsi thekthom bonai le he. La le chu-um non, mender kluji. Nangtum ame chohoi bom non aning vang, ke la men meeting ah. Pulo he. Mo men lote ingdukji. La ingduk lote nang mutum pen chonoi. Pulo te kam hai. Arlong emen undana la. Ansi ha la pai atum vangve tik ke akleng, akebi, amu, ame kehoi dam chelar bo lo. Turpo, tum langlang langlang po, men melang, poko up thuli po. Ko tum langlang langlang po, men melang, poko mehoi le po. La pai pen apu vangve tik ke so osomar ke pusi aning cheparong pro lo. Mane men po. Men. Non alam po, lapu bom le he. Arni, ame chiklok anta, latum ke ame chohoi bom la. Ansi ha, apai pen apu nanglelo phurui van ulung ke. Opo, nang atekang athe netum ke-up to, dak pen ake-up non anta men me. Pulo he. Hala apu pen apai ke bang kapachonghongji adai aphan mati. Dada. So aphan chopot, men me ma, men me. Kemen me ja bang lo la. Varphi ne. Varphi ne. Pulo he. Aphi keng ke hala. Alangtum kevan aphurui si upilo, pilo, pachulo. Lasi non ilitum akai along ta lason lo, ison bak. Ning chepaning ayam athai avi pulote monit atum ke hedi. Ingcham cheplang cheplang detpo. Kaita chonghuji chonghu detpo. Dakai dakai detpo. Lasi ning epachin, ining ai athai do nangji, asim sim do nangji. Kove meta chulik longle chot lo. Jo lason do nangji. Kopilo ma ajat ajat athengpi thengphrang, moilo kedo ko chu-e jo som hedi. La ikai along, non ningkan isi, non ningkan hini lote ne ta sa muchot pupu. Mane ning chethe thai do nangji. Lasi bikhe koi lam ke kasilet le nangji. Lam ke de. Selet hui pute ya velo lagi. Arnam ke nangpipelo mati. Arnam ke la hirjume choklem mo padang dalo ke. Jo. Lason me hai keduk ke lake, ilitum mon akai chot kali hako menda do. Hako menda do, ko me hai lake. Ta, tangte, de. Ta. Choro do nang ya than bai, neli dukpik masi. Duk ke-ong masi ningje thudetlo. Ya, ade, ta nangli ta choklem nangpo he, choklem mate, non ako si keduk chotji ke. Duk nangli. Kesar lo bon neli ta pui phara chu kangjui nang nak lo. Theke, ata ong ong mi ong bupe lo.